Tá daltaí Scoil Oilibhéir Pluincéid ag ghlathú i Comórtas Ealaíne a tá reachtal ag Club Oilge Rann Feirste. Is sé gra Téama an chomórtas seo lína agus mar sin tá na páistí i curthú písa Ealaíne a léiríonn an téama sin. An téama tá an imlíana ná gra agus tá daoine déanú pósterí fiú dá gra do ainmhíthe agus críonaí agus rudí mar sin. Tá mé inta sestan le mo fóstar agus smailm déanú Comórtas Ealaíne agus tá mo fóstar inta mai. An rud is fearlam faoin eling ná higad ag úsáid do haolaíocht le dhéanú picturí códeas agus de thuil. Se mo póster agus seo an radí tá gra agam dó. Na daine an móhéal a tá gra agam dói nó mámaí dádaí agus mú dethar nétan. Má bhíonn tú grahar le duine be cairde maithilgat. Hegla daoine be deas le daoine ealagus dhéanana cairde nua agus hegla daoine tóir caird a dá daoine ag speidir le éile Valentín hegla tóir brunta na stádaíocht. Tagadtí de chiine an seaachú las féit a bhí fearra ag daltaí le chuiriste ar an chomórtas seo, agus fógathú burtarí an chomórtais ag Club Oilge Rann Feirste an seaachtain dar gcionn. Catherine Nuacht, Aip Cúla4, Rann Feirste.